Bwyd o'r tir ac o'r môr. Mae gan Gymru wledd o gynhyrchwyr bwyd a diod rhagorol yn gweithio ddydd a nos i ddod â'r cynnyrch gorau sydd gan ein gwlad i'w gynnig. Mae eu cefnogi nhw nawr yn bwysigach nag erioed. Felly, pan fyddwch chi'n siopa ar gyfer y Nadolig, gwnewch o'n lleol. Gwnewch o'n Gymreig. Cywain.Cymru